Weh, lah ka sanjo lo ari lai, Rot, ah. Di mano nan buek rancak, Rot? Jan situ neh, situ banyak bondit, oh, nak bor. Yo. Yo, mah, banyak yo lauak, kai. Ikan sapu-sapu, mah. Kito nah, 10 kilo lo, kai. Patang makan nampak den, pabilo dah. Iyo, ah. Patang nampak den lah. Iyo, makan bor. Ado lah. Tu, Cek Barel. Iyo, ah. Patang nampak den lah. Antang, ang bor. Kau makan lu bulur ko, Bor. Eh, jan, eh. Tapi kalau makan. Ding, den makan tetap lauak sapu-sapu, padahal lauak bontit, ah. Macam bontit badan, ah. Yo, bantuan dek ikan sapu-sapu, ah. Wih, krempiang. Kawin, ah. Eh, jan cakak-cakak, leh. Wak cari lauak sitan dulu, ah. Pet, ah. Lah, lah, lah. Iko lah ikan larangan iko. Ma lo larangan? Iyo, ikan larangan ko, ah. Ndak ado iko ikan larangan doh. Iyo, ikan larangan, ah, takuik anu, ah. Ko kanai lalak di urang. Indak ado be doh. Ikan larangan tapi diambiak urang. Nak butak urang lah tu yo, diambiak ikan larangan. Eh, sakali-sakali nak baa dah. Iko lah sifat Indonesia, nan dilarang dikarajoan lah, nan dak dilarang nak dikarajoan lah. Astagfirullah, murid. Eh, panakuik gadang sorang-sorang lah. Ini lah. Ah, itu lah paja burik ah. Ah, goblok. Ado lauak ndak? Eh, pancaliak. Woi, ngapo tu? Aku wak iko dah. Dah wak tu. Wah. Ah, bur, bur, bur. Sudah. Eh, dah, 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 iko nangguak ah. Awas aneh kadang kau buang lah. Dia pun rompang leh. Alah putri lah, pakan dia indo lah gayo dia. Mau. Bapo paket no, Lisa paket do. Lai. Dari mano do? Dari luar nagari ma do? Di Cino. Oh, jauah lah. Perasaan ko rompa Japang, semua tu rompa dari Japang. Aku swallow merek. Oh, iyo, ah. Apo ikan larangan wak dua? Lah kadang. Dah, dah, dah. Ado urang maambiak ikan larangan di kampuang Durian Runtuah dah. Mano lah, lah udang tu, dah, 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 dah. Buang aja deh. Siapo nyuruah maliang lauak? Dah. Tak ado deh lo. Ur. Wah, dari ku maliang ah. Lauik. Ngapo ambiak ikan larangan di Durian Runtuah? Kampuang Pinang Gaen, tak ado tu tangguang dah. Kiro kampuang Durian Runtuah dah. Tahu dah. Dia nampak dah angkau batangan durian ah. Perasaan den batang pinang eh. Oi, buto tuang, padang durian ko durian. Lai, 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 lai. Oke. Tabu-tabu je ang. Macam cerita mengenai tabu ang. Oke, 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 guys. Oke. Oke, guys, pergi mancing. Bawa tanggok. Ah, beru itu, beru. Beru. Nah, bere, bere. Beru, beru keju Ayo, jando. Yo, baru pi terompa den, no, pinjan. Burik. Burik.